Chwla Bwrwi Kuthumwi bulai o Bwrwi no lengri Rwkha bini bung bodurani de borma bo khoroksa kwrwi nukni borok bo gora phalai sai tongmani gora phalai sai tongmani khe auto driver khoroksa Raju de borma mungwi bini ro gora painani bwtwk painani bagwi nei phaikya horo phaimani Raju de borma bai tei khoroksa bini logi tongo borok bini nogo phaikya chwak painani bag o bwtwk gora no pai nungnani bagwi phaikya bini aro nungkha nungbai painai nogo kifili thanglia borjan habaikya borjan thangka saimanliya obai khlai no khoroksa borok o bodurani ni nok tolao Ashit Kumar de borma hanai khoroksa tongo botama khlaikya Raju ni Bihik no phun khlai Rwkha nini bwsai oro phaisi o Bwrwi bai tongwi tongphaio orono chwak nungphaio boboni tongwi tongphaio abai kok silsawi no oro si tongwi tongphaio hinaine Ashit Kumar de borma bo call khlai hor Rwkha hingke tam khlaikya aing bwsai bo nogo soguyakho Raju de borma ni Bihik song tei borokni Chwla Bwrwi aba khe dol dol phailainai o bodurani de borma ni nogo phaiwi naiphaimani pore Raju de borma no nukphaliya o auto driver no nukphaliya hingke tam khlaikya u Ashit de borma bono phun khlai sahormani abono soi ungjagwi tongwi tongphaio poder podung tongphaio abai hinui sahormani bagwi o Bwrwi no Kuthumwi bulaikha bini kokbai no borok mokol baithang nukmani kwrwi Raju de borma bai o bodurani tongo hinaine borok mokol baithang nukmani kwrwi Raju de borma no bo borok nogo nukphaiya abo haini khobar kasai paikya u Ashit de borma phun bai sahormani abono kok bisas khlai no o Bwrwi no Kuthumwi bulai hamo humo thwk thwk kwrwi Rwkha hingke tabo o Ashit de borma kubui kubui da nuk obono no chethri naijaknai bwskango norok no tebo update rwnai singo oborok no tui tebo rwtuknai kubui kubui da nuk o bunai rok sabo bukha o bufuru sabo tong oborok bo police naitoknai tabo o Bwrwi no hospital o tlangkha tlangwi tamung chwng bwskango update rwnai naigrana khoroksa Bwrwi omo haikhe bujakmani nogo habwi bujakmani police bwsuk jora tei action nahar obono chwng tabuk nailainai tei o Ashit de borma bo kubui kubui da nuk bo tamni bagwi omo khe sahor o Bwrwi bai bo tamungjak obo tirok no chwng tebo cherinani bagwi chwng phile nokornai norok no update rwnai 앞으로 거의 미야 차리고 싶나 보신 거 미야 차리는 거 보고 투야 아니 너가 투부터 해도 땜 타가 애거 간 소만이 못 타가 거기 애거 간 소만이 타가 뭐 너거 너가 탕바해도 너가 탕바해가 분명 거 타는 삽거다